В минувшие выходные село Бахчели Карасу-Базарского района стало местом, где прошлое встречается с настоящим, а нити памяти, протянувшиеся через десятилетия, вновь соединили поколения. Здесь собрались потомки уроженцев трех крымско-татарских сел – Бахчели, Текье и Урусходжа. Dostlar, yaz mevsimi ananeviy köydeşler körüşüviniñ mevsimidir. Bugün bizler Bağçaeli, Tekiye ve Rushoca köyleriniñ köydeşler körüşüvinde bulunamız. Adet üzre, körüşüv camide başlana. Каждый год, словно по зову предков, люди приезжают сюда, в эти места, которые хранят в себе не только красивые пейзажи, но и историю. Эти края – молчаливые свидетели ушедших эпох. Здесь все напоминает о судьбах тех, кто был вынужден покинуть родные места. И сегодня эти места оживают благодаря тем, кто не забывает свое прошлое. Menim Zade bitam, anamnıñ anası, mında Tekiye köyde doğğan edi, işte, olar, şimdi aytarım, sekiz bala ediler, işte, ağaları, qardaşları. Zade bitamnıñ oğlan qardaşı Ceppar, eñ küçük nesi, o, bu köylerniñ kolhoznıñ reisi edi, Ceppar aqay. Bu köyde rahmetli bizim qartanamız, babam anası doğuldı bu köyde. Qartanam ağası Ğafor qartbabamız, o mında medresede oquğan, mında mazinlik etken camide. İ episi oqumış adamlar, mına bu köyden episi medresede oquğan adamlar olğan. Bu din taraftan oqumış adamlar olğan. Rahmetli qartanam da er bir dualarını oqur edi, o aqlımda qaldı. В этом великом селе Текиекой, ныне Мелихово, родил, родились мой отец и его сестры. Папу звали Тыфук. Его отец Абдуль Гафар. Жили здесь, родились, выросли. Дедушка мой был муэдзином в местной мечети. Я вот в этих местах ощущаю какое-то, знаете, вдохновение. Очень красивые места, очень богатая история. До депортации села Бахчеэли, Текье и Урусходжа были населены преимущественно крымскими татарами. Местные жители выращивали табак и могли похвастаться отменными садами. Сегодня мало что напоминает о былых временах, лишь воспоминания и знания потомков этих сел. Çeşmeniñ tarihı evelden türkler trubanen alıp kelgenler tap dağnıñ bir çetinden. İ asırlarnen bo köyniñ sakinleri bir yerden qopqanen bir çeşme bolğan, qopqanen ev-evine taşığanlar suvnı. Bizim milletni bundan çıqarğan soñ o trubadan abole yaptılar. Mına bo alğa qaldı çeşme. Yıllarnen onıñ başı temizlenmedi. Qayerde ekenini şimdi başı, bo çeşmeniñ başı birev bilmey. Mına bo töpelikte camı bar edi. No, qavğadan soñ o camını bozdılar. Bo camide nelerini çıqarıp, mektebi bar edi, oquta ediler de, Yaş mollalarnı başqa rayonlarğa yibere ediler mollalıq etmege. Kerçke ya Bağçasaray o yaqlarda eñ küçlü ocalar Boköyde edi, Bo camide. Qızlarnıñ adlarına Şerfe ne qoşula edi, yani mına anam Vade Şerfe, bitam Zade Şerfe, işte. Sevilâ Şerfe. Çoqusı, ebet, mına, ne de, köy hocalığınen oğraşa ediler, ayvan baqa ediler, işte. Teki asla kiçkene köyçik olsa da, bir qaç azizi bar edi. Medresesi bar edi. Pek küçlü medrese, men bilgenime köre, işte, tap neden, Zıncırlı medreseden kele ediler de ögrenmege, işte, paylaşmağa tecribenen, işte, bilginen. Reşat Halilâyev каждый раз с трепетом и волнением приезжает в Бахчеэли, в село своего отца. Каждый раз он идет к дому и к колодцу, из которого пили воду его предки. Qartbabam quyusı, Cafer aqaynıñ quyusı dey ekenler. I bu azbar da тоже Cafer aqaynıñ azbarı. Mına bu yerde eki etajlıq, tübünde podval, qartbabamnıñ evi bar eken. Nu, buzğanlar, şimdi başqasını qurğanlar. Bilem, bu şu bu quyu bek eskiden, bir primerno 200, 250 yıl bardır bu quyuğa. Çünki babam ise sekizinci senesi doğğan olsa, qartbabam 44-te sürüngende 86 yaşında. Значit, o quyu daa artına. Vot. No, o vaqıt ayta ediler, şto bu quyudan kelip, bu ortalıqtan adamlar kelip suv içe ekenler. Эти встречи не просто ностальгия по ушедшим временам. Это живое свидетельство того, как память и история могут объединять поколения. Как слова предков, переданные из уст в уста, продолжают жить и наполнять смыслом настоящее.